Begini ya, Boy ya. Anak Betawi ketinggalan zaman, katanya. Putar dong sekali lagi. Hey, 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 hey. Siapa bilang anak Betawi pada betingke? Siapa bilang anak Betawi pada buaye? Siapa bilang anak Betawi pada betingke? Siapa bilang anak Betawi pada buaye? Anak Betawi ketinggalan zaman, katanya anak Betawi gak berbudaya, katanya. Aduh sialan, si Sidul anak Betawi asli, kerjaannya sembahyang mengaji, tapi jangan bikin dia sakit hati. Yang mau turun ke bawah nih. Diberi sekali, hey, orang bisa mati. Kata orang anak Betawi pada buaya ya bang ya. Mana orang Betawi di sini? Yo, yang bareng-bareng ya. Abang bisa bang lagunya bang? Bisa ya? Yo, maju depan tangannya bang. Ayo bang. Bisa bang? Ayo, mau bang tinggi tuh, ayo tinggi tuh. Anak Betawi ketinggalan zaman, katanya anak Betawi gak berbudaya. Tepuk tangan dong buat tangan kita. Hei, aduh, sialan. Kerjaannya sembahyang mengaji, tapi jangan bikin dia sakit hati. Ya, dari sana coba. Aduh, sialan. Bang, Isi dulu anak Betawi, kerjaannya mengaji, tapi jangan bikin sakit hati. Orang Siapa bilang anak Betawi pada betingke? Siapa? Pecinya kekecilan kok. Semangat. Anak Betawi pada buaya. Siapa bilang anak Betawi pada betingke? Hei. Nah, ketinggalan zaman. Hebat, hebat. Katanya anak Betawi. Katanya. Aduh, sialan. Hebat. Sidul anak Betawi asli, kerjaannya sembahyang mengaji, tapi jangan bikin dia Sakit hati. Tepuk tangan buat abang kita. Hey. Orang bisa mati. Aduh, sialan. Hey, hey. Di Sidul anak Betawi asli, kerjaannya sembahyang mengaji, tapi jangan bikin dia sakit hati. Diberi sekali, diberi sekali, orang bisa mati. Tidak. Orang bisa mati. Orang bisa mati. Ya, mana dong tepuk tangannya buat penonton kita hari ini sudah. Aktif tadi abang ya bang ya, dari Medan ya bang ya. Saya jadi berubah bang tadi bang. Aduh, sialan. Di sini. Tapi asik bang ya. Abang tinggal di mana bang? Dari LP Cipinang. Oh, astagfirullahaladzim. Bang, jangan tusuk aja ya bang ya. Jangan cegat aja di belakang ya bang ya. Abang siapa tadi bang namanya? Bang Bonar bukan? Bang Bolon. Alhamdulillah. Tepuk tangan sekali lagi buat Bang Bolon. Oke, hari ini saya featuring sama salah satu bass yang tinggi.